Бүлүлүгүн первый күлет нелеген оңорон тахарар кооперативнің үлігіттерігер анан сайлыққа үс саңа джиевліға кирді. Шачанда сайлығар үлігамнас туғынан Александра Хабычарова кепсер. Ганиксаттарга туттыгын чахамна санын туран олорор джие хити курдук сатабыллахтык жаханан чачанда сайылыкка үлэ хамна стигнетчи барар. Ол курдук первый күлет производственный кооператив манна сайылыр үлэ хиттерегер усулобияны териен төт сылтан беттах ағыз саңа джиэни үлэға киллерді. Эдер итчаты ваннаттан үлэ ирген үлэға көгулабит кейден хоруктан үлэленер он. Энни кетен дағаны білеген отта бұлаған әлбәқ дескі пылышақ оңылуықтақ, банек тұтылуықтақ, оныттан бұл тетейттер бі таңырдылуықтақтыр. Луиза Петри Горовтар түйеті қолақ жекергені Кыргызайтан көхін келін кооператив көрелдер әдер жон жейлерін күрігін тұтан өрілері ұлаққан. Онтани Горовтары тәңе бүгін өйсі, үкі ғылға саңа жеға кейлер өрі тос қойды. Бастан дүйіндікі бұл тұққаптан жей олар бұл бұл. Оны құмарды ақтағын әді, оны тұмны ғана сөрінді тұл құрдары үререт. Оны білген жәлі ғана жәті, ғана жәті. Чачандағы күн бүгін 200 қорғыр мостақ сайлан тұрар. Үйттіген нәқсайыңы кеміне, оны әнексіт үрін үлгені дәлетчіғын бұланы толыр ұрғыжылуғар. Бияқа ағыз производственный кооператив тақ бұл ұспыты бар. Бұл производственный кооперативтар бәліріктен опыт ұлан. Бұл маңдық үтігі ұсовия жондырғар терейен, өліні қамнағы дайшығы бағаған алақпын. Илге қолымданнақ түпті бұролақ, оғайын мақчубдарыр саңалақ чашанда сайылыққа ити құрдық жон серге сүргеті көті қолден ұлжар. Александра Хабычарова, Александр Гоголев, Саха телевидениеті, Бүлі.